Ucapan syukur atas keberhasilan dapot harido. Mauliate ma di Tuhanta, ala dilehon do tu hita hahipason mulai sian na sogot sahat tu sadari on. Boi hita pajumpang angka na masihaholongan di bagasan goar ni Tuhan i. Dison ro do hami sian tonga-tonga ni hurianta, songon na manggohi gokhon dohot joujoumuna. I ma na marlas ni roha hita ala dapot karejo ianakhonta. Na tama do hita tutu marpungu marlas ni roha mandok mauliate tu Tuhan i, di siala denggan basana na mangurupi anakhonta di tingki ari naung salpu i. Nuaeng nunga jumpang na niluluan, dapot na jinalahan. Tapuji ma Tuhan. Jadi, sidohononnami tu ianakhonnami, molo lam timbo na binoto niba, ingkon lam timbo do nang panandaion niba di angka kewajiban. Na parjolo, kewajiban na parjolo i ma mandok mauliate tu Tuhan i, jala pasahat ma dirim tu Tuhan i. Paduahon, mandok mauliate tu natua-tua niba, ingkon ingotonmu tongtong patik ni Tuhan i, ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho di tano na nilehon ni Jahowa tu ho. Parlua ingotonmu on, gakgak eme na lumbang, alai unduk do eme na porngis. Ingat ilmu Bali, kian berisi, kian runduk. Songon na nidok ni umpasa ma dohonon. Sapu do sipadot paias-ias ruma. Titel nunga dapot, sai naek ma nang pangkatmuna. Binanga ni Sibuluan sian dolok ni Parsingkaman. Di toras ni na hamuna jumpang na niluluan, dapot na jinalahan. Dangka ni ursa mardangka-dangka, uli bahen sangkotan, sai tibu ma hamu naek pangkat, ala mardodor angka pansamotan. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, sai leleng ma hamu mangolu, sahat ma tu panggabean, jala horas-horas.